Аҳәса рымшныҳәа аҳаҭыр азы, хәажәкыра 7 рзы, Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысраны иҟоуп Нинель Бжьаниаԥҳаи Гәлиза Аҩӡыԥҳаи рконцерт. Иара убас дара ирыцықәгылоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Давид Терзиан напхгара зиҭо аҳәынҭқарратә камертә оркестр. Убасгьы ахәылԥаз иалахәуп Шәачатәи асимфониатә оркестр. Конечно, фортепианный дуэт имеет свои определённые сложности, потому что помимо того, что нужно быть в одной теме и мыслить одинаково музыкально, нужно ещё уметь слушать друг друга, чувствовать друг друга. Пока что мы с этим справляемся. Аконцерт хьӡыс иамоуп «Пиано дуо». Иахьа амузыкантцәа имҩаԥыргеит аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵара. Апианинорҳәаҩцәа Нинель Бжьаниаԥҳаи Гәлиза Аҩӡыԥҳаи ари аԥшьбатәи рконцерт ауп. Амузыка бзиабаҩцәа ргәаанагаралагьы уи даара ирықәҿиоит. Уаҵәтәи аконцерт иҟаҳҵо, аҳәса рымш изакәны иҟаҳҵо. Иҳарҳәоз анҵамҭақәа иара аклассика адагьы еиҳарак естрада аганахьала иҟазаауеит амузыка. Уаҵәтәи аконцерт апрограмма анааҳҵоз Нели лареи сареи, еиҳарак есымша иаҳԥшаауан аҳәса иаҳа иргәаԥхо иара апроизведениақәа. Хәажәкыра 7 рзы ахәаԥшцәа ирыдгалахоит еиуеиԥшым ажанрқәа рыла ҳаԥҵамҭақәа. Аклассикатә музыка анаҩс, апианинорҳәаҩцәа иахьатәи аамҭа иақәшәо аранжировка зызу амузыка аздырхиеит. Ажәакала, аҳәса ргәы иақәшәаша алирикатә ԥҵамҭақәа нарыгӡараны иҟоуп. Нала Чхинџьариаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.